la vision des ruines, le fleuve qui, libre et tranquille, trône ses marnes et ses eaux, au milieu des pâles roseaux, presse en ses bras une longue île qui semble un navire échoué par quelque héroïque aventure, perdant sa forme et sa nature, dormeur à l'oubli dévoué. Le cri rauque et le vol des grues percent les nuages blafards, les cygnes et les vers canards voguent au fil des eaux accrues. Dans l'île, un portail et deux tours, retraite aux hiboux familières, dressent sous la mousse et le lierre leurs profils noirs, douteux et lourds. De maigres figures de pierre, gisant dans les iris épais, les mains jointes, suivent en paix le rêve qui clôt leurs paupières. Tous ceux-là dont le vent du nord ronge avec lenteur les images, anges et rois, vierges et mages, ont grandement aimé la mort. Car la roideur de leur stature et l'aridité de leur chair font voir combien il leur fut cher d'aspirer à la sépulture. De longtemps ne sera troublé le silence de l'île sainte. Dans le fleuve dont elle est sainte, le dos des ponts s'est écroulé. N'est-ce pas là le berceau rude de la grande et belle cité, qui plus tard avec volupté s'assit dans cette solitude? Mais la terre avare a repris les pierres des quais et des rues, et les demeures disparues gisent sous les tertres fleuris. Au sud de l'île, une colline, couronne d'un amas confus, de murs, de chapiteaux, de fûts, ses flancs où le tuya s'incline. Les marais coassent, le soir, vers l'ouest, loin dans la plaine verte, une porte se dresse ouverte sur le ciel pluvieux et noir, sculpté aux parois triomphales, des hommes, des bœufs, des chevaux, rappelant d'antiques travaux, se brisent au choc des rafales. Et vers le nord, mais moins avant, candélabres, balustres, dalles, escaliers, murs en long dédale, sonnent avec langueur au vent. Ruines d'un temple ou des lyres, pendent des chevilles d'or, où des pieds de nymphes encore dansent en de joyeux délires. Muette, la maison des rois est assise, comme une veuve, sur la rive droite du fleuve, dans les nymphéas blancs et froids. Elle mire dans les eaux blêmes ce qui lui reste de joyaux, et répand ses colliers royaux, de chiffres noués d'emblèmes. Sur un pavillon, les pâleurs de la lune, au bord d'une nue, anime une forme nue, qui sourit et verse des fleurs. C'est un corps de femme accroupie, un corps lascif, jeune et lassé, qui fut sans doute caressé par le regard d'un siècle impie.